Añára ze sulár mazé baár kúle neeli, é sulár mazé kintu kissú fens ókkole zodi añáráre lot fadde óile, añáráttu ekkán kuwaiccén fusár lo. Hár thaimor mazé ziyót óibou goi, Jamal bái, tuñí Facebookottú yátoba YouTubeottú hodún thiañ amodoni goró, hodún fo? Ziyán añáráttu kintu é thaimor mazé zuab don bodda ekkán muckilat ói zagói. Mogor é tulana loiyóre zodi añára Facebook adde YouTubeottú saidde óile, añára eilla eilla hodún bídiyo fai, zen tará nize baze kúci áci goríyoré, razi óiyoré, uñzíyoré hodún bídiyo ane. Wow, wow, dollar thiañ, US thiañ dollar, dollar. E morotfua Indiyat aile cúde Indiyat thiañ amadde no, US di dollar háwar de baf. Báiyain, aijja bídiyo beci mozadar bídiyo óibo. Nur Kamalor mace social mediattún income hoó thiañ de nam. Aijja fresh gorí kúlla hala gorí deháiyum no. Zen niki e macor mazé añára edún thiañ amodoni goijjí, éilla éilla hodún kintu bídiyo fai. Óito fare kintu bídiyo iín ítara positive mind loiyóre bana. Mogor yíanor zoriya kintu oinno oinno ze hodún content bana, ítarallá bóliyóre bodda lussán ó asé. Tóile e hotáganoré zodi aññí proof goittó saidde óile, añára YouTubeottú hodún thiañ amodoni gorí, yátoba YouTube añáráre ki de, añára social mediattú ki fai, ziyánor zoriya kintu añára bídiyo banai. Yían zodi añára hoitó saidde óile, bídiyo ekká lamba mikká óibo, onoráttu kintu cúruttú lótiyoré last foijjonto fúna foribó. Mani eén muckil de, ziyót zaiyóm mazé úde ekkán hotá fusár lo de. Jamal bái, tuñí YouTubeottú ho thiañ amodoni goró mace, yátoba Facebookottú hodún thiañ amodoni goró? Mogor añáráttu yíanor honó sualor zuab dibálla aásán torika no táke, ziyánor zoriya kintu añára bodda ekkán muckilator mazé bazi zaigói. Tuñí ze sulár mazé social media, YouTube yátoba Facebook, iínor sombonde ze sulár mazé tuñí social mediar mazé ChatGPT, Google, Chrome, oinno oinno ze hodún website asé, iínottú fusár loiba. E platform iín kiyólla banaiyé hoilé, ítara tuáñre ekkán reply dibou de ki, e platform iín banaiyé de bála moksus loiyóre, bála content ókkol tulíbolla bóliyóre, bála hóbor ókkol dibolla bóliyóre, bála message ókkol dibolla bóliyóre. Tóile yían loiyóre añára buzí farir de social mediaré kintu kumbániye zen tará banaiyé ítara bála torika motafek banaiyé de yá. Aijkal añára kintu ki gorír, e social media yíanoré kintu añára bála hísafe no báfir. Añára social mediaré kintu amodoni hísafe báfa cúru goijjí. Toi ziyánor zoriya kintu social mediaré añára bála messageor zekkán nozor asé yían dilottú nelai félaiyí. Yárfore añára ki gorá cúru goijjí, hóraf hóraf bídiyo ókkol tulá cúru goijjí. Kiyá? Akser añára social mediar mazé dekí de, zen niki añárár bídiyo, añárár bídiyo kintu honó ottór mazé lak yátoba miliyonor mazé no foóñse. Kiyá? Añárár gín óito fare bála message. Mogor onorá akser bídiyo ziín dekíba miliyon miliyon viral ó. Bídiyo iínor mazé noóile galali, noóile maramari, noóile ezzon loiyóre arezzon bokaboki, éilla bídiyo ówa fore, yátoba maiyafuaindór bídiyo, honókkan berejjai bídiyo, éilla jinis ówa fore, miliyon miliyon view óite. Yátoba yían ekkán AI e banaiyé de misá bídiyo ówa foribó. Tóile yíanottú añára ki sébok fairém hoilé, ze hodún añára educational bídiyo banair iín becor mazé 50,000 yátoba 1 lákor nise táke de. Zen tará attack bídiyo banai, ezzonoré ezzone attack goré, yátoba ezzonoré ezzone roasting goré, ítarar gín kintu miliyon miliyon view zargói. Yáni ze bídiyo kintu añáráttu mac borabor banailé 2 miliyon view no fura, e bídiyo kintu ítarattú uggúa banailé mattor uggúar mazé añárár ze hodún mace tulí de bídiyo asé, iínor view aái zagói. Yían mani añára ek mac banai de bídiyo loiyóre, éilla bídiyo duwá loiyóre ekku dhoilla ói zagói. Tóile yíanttú añára cíki faillám de, aijkal kintu maincé ze sulár mazé matár mazé thiañ gólai félaiyé, bídiyo tulidde thiañr amodonir zoriya, inkamor zoriya, yárfore becbák maincé ki goré, áte súge sai uñzíyoré hoijja bazai féle ezzon loi ezzon. Ezzon loi ezzon súnsaggán attack gorá cúru gorí féle. Toi ziyánor zoriya kintu tarár ze uggúa bídiyor view asé íba kintu miliyonor mazé foóñse goi. Toi yíaye añára viewr hotá. Añára zodi Facebook adde YouTubeor zodi honóggua maincé sói income zodi saidde óile, inkamor hotá zodi añára báfidde óile, tuáñra bála bála content creator zen tará bídiyo banar, zen tarár átor mazé kintu monetization asé, ítarattú fusár loi faribá. Uggúa bídiyo zodi miliyon foijjonto furadde óile, e bídiyo íbar fisé kintu US dollar 2 thiañ ódde no de, 3 thiañ ódde no de. Tóile onoráre aññí foóila hoiyí fán, ze miliyon view hamaité añáráttu mac borabor bídiyo tula foré, Éilla miliyon miliyon view mazé zodi 2 thiañ, 3 thiañ, 4 thiañ no dedde óile, onorá yían loiyóre antas gorí faribá añára hodún thiañ amodoni gorídde yían. Tóile yárfore añára arekkán step or mazé zaigói. Yían kiyéng hoilé, honóggua maincé zodi eén hoódde óile, aññí YouTube ottú zeggúa, Facebook ottú zeggúa, social media ttú zeggúa thiañ amodoni gorí, íba kintúk 100 or mazé 100 percent hálal. Eén hoódde óile manúic íba bodda ekkán búlor noor mazé sófor gorédde yá. Kiyá? Añára zeggúa content banai íbar kintúk income video ttu aiyé dé noó. Añára ze hodún video banaiyóre YouTube, Facebook or mazé tulí, íinor amodoni kintúk añára video ttu faide noó. Íinor amodoni aiyé dé hontú, ére ze hodún advertise solé video mazé, íinottú income aiyé dé. Doctor Zakir नाइक कह रहे हैं कि यूट्यूब से जो कमाई है वो हराम है, तो वो जो डिजिटल क्रिएटर्स हैं उनको समझाएं कि डॉक्टर जाकिर नाइक तो खुद piece TV run करते हैं, founder of piece TV हैं, और वो खुद उनके जो लेक्चर्स हैं वो सोशल मीडिया पे होते हैं, तो कौन सी कमाई हराम है और कौन सी हलाल? उन्होंने कहा यूट्यूब से ऐड की कमाई, और अक्सर यूट्यूब की कमाई ऐड की होती है। जी। There can be other thing, अगर आप बोले मैं यूट्यूब के लिए कोई बनाता हूँ और डॉक्यूमेंट्री किसको बेचता हूँ, बिल्कुल जायज़ है। वो क्या करता है, उसका मर्जी। आप समझे ना, यूट्यूब पे आप कुछ कंटेंट क्रिएट करते हैं और उससे ऐड के जरिए कमाते हैं, तो 99 परसेंट वो कमाई हराम है। क्योंकि ऐड 99 परसेंट मतलब मेजोरिटी हिस्सा हराम है। और मेजोरिटी ऐसी कमा रही है। हाँ, तो मतलब 99 परसेंट हराम, मतलब 99 परसेंट ऐड हराम नहीं है। वो ऐड उसमें से अक्सर 75 परसेंट हराम है। आप वो ऐड को रोक नहीं सकते। वो ऐड में चाहे औरत होंगी, वो औरत हिजाब की नहीं होंगी। Tóile tuñí ze súlor mazé social media mazé research goríba, bodda bodda mufti ókkol, molana ókkol, bodda bodda elómdar ókkolor tuñí ze súlor mazé hotá fúniba, é súlor mazé zodi tuñí yián question goródde óile, añára ze hodún content banai, íinor income ki hálal yátoba hálal noó, yían zodi tuñí research goródde óile, é súlor mazé tuáñre ekkán ítara zuab dibo de ki, honóggua maincé YouTube or yátoba Facebook or amodoni 100 percent, 100 or mazé 100 hálali bafe zuab di nofaribó. Íin hálal hoiyóre hoói nofaribó. Tóile añára é income íinoré hálali kiyólla hoói nofarí hoilé, 100 or mazé 100 percent, yíanor fisé ze ekkán reason asé, yían óilde yían. Video íinor mazé zeggúa advertising solé, burai burai tal bazana jiníc ókkol, cigaret ókkol, whisky ókkol, nicá ókkol, berejja berejja maiyafuain ókkol advertise or mazé aiyé. Ítara advertise goré, mal ókkol advertise goré, ziín kintú óito fare un-Islamic. Tóile añára zodi uggúa zodi sóiyi musúlman óidde óile, nizoré nize zodi añára musúlman hoiyóre dawa gorídde óile, yían añáráttu oinno zonottú cíkka luwa noforibó, añárár dilor mazé yían ehsas óibo de, aññí ze hodún income gorír, íin Islamic, íin ki hálal yátoba háram. Kiyá? Ére zodi un-Islamic jiníc ókkol advertise or mazé dahádde óile, añárár income hon hísafor hálal óibo? Añára ze hodún amodoni gorír, advertise goróiye añáráre thiañ der, íin keéne hálal óibo? Tóile añára yían zodi báfidde óile, Islamic knowledge motafek, añára areggúa maincóre zodi video mazé zodi guideline cross goríyore zodi ar hodún maincóre zodi yían cíkaidde óile, aññí aziya video iín banaiyóre edún thiañ amodoni goijjí mac ibár mazé, edún thiañ Facebook ottú hamaiyí. Tóile manúic íbaye ki gorédde, zaniyóre óito fare yátoba nazaníyore óito fare, kiyá akser maincóttu kintú ei sombonde knowledge táibo bóliyore hotá nái. Óito fare yá uggúa positive báf hísafe, aif nabáfiyore kintú hotá yíanoré hoódde. Tóile lain íba loiyóre zodi añára saidé óile, manúic íbaye kintú areggúa maincóre kintú gollor rastar mazé hañi maribálla bóliyore hoódde yá. Yían yá uggúattu income ódde yían kintú kiyá uggúaye tóile nize yó hoói nofaré de, íin hálal yátoba háram, íbaye nize yó hoói nofaré. Mogor oinno maincór muúntu share gorér. Tói añáráttu einlla einlla video iín social media r mazé share goitté añáráttu ekká common sense or mazé añáráttu matá loiyóre háçai saá foribó de kiyéng hoilé, añára ze hodún income gorír, é income íba thík óile ena oinno zonoré zodi income íba goitté hoóidde óile íballa bála torika ódde. Mogor añára zodi ze income mán gorír, é income or mazé zodi añáráttu cubá asé de óile, yían hálal 100 percent noó de óile, tóile añára manúic íinoré zodi rasta daháidde óile, ítara búl rastar mazé fori zaibói. Tóile añára zani úni ar zonoré kintú misinformation, misguide goijjí fán óibo, gollot rasta daháiyi fán óibo. Tóile hotá íinoré onoráre aññí clearly buzáibálla bóliyore, explain goríbálla bóliyore kissú hádis adde Kuranottú kintú dolil ó ainní. Tuáñr content zodi Islamic ódde óile, tuáñr content or mazé zodi honókkan hórafi nafadde óile, yíanor income kintú hálal. Mogor toódde honsúlar mazé hálal noóibo. Tuáñr é content ottú zodi advertising, zeggúa advertise hoói íba zodi Islamikor uldha ódde óile tuáñr content íbattú amodoni gorón hálal nóoibo, eén hoitó saádde. Example, tuñí zodi waás nosiyot ókkol gorór, tóile Kuranor ayat ókkol loiyóre maincóre bála message dór, hádis ókkol loiyóre kintu maincóre bála message dór. Mogor é bála message híinor uottú zeggúa advertising soler, advertise soler, íba zodi un-Islamic ódde óile, tóile tuáñr income automatically háramor mazé fori zaiboi. Video kintu tuáñr bála, mogor tuáñre hoiyí dé, tuáñr ze uggúa income aiyér íba kintu videottú noó, tuáñr advertiseottú aiyér dé. Etólla bóliyoré ki hoitó saár, social mediar income hoóde íba 100or mazé 100%, bólke 75% betoilla amodoni. Tóile yíanor icára kintu añára Sura Al-Bakara ayat nombor 172or mazé yó faiyí. É iman ola ókkol, tuáñra fak jiníc uúnoré hoó, ziín aññí tuáñráre diyí. Tóile yían loiyóre ki buijjí añára? Añáráre kintu Allah subhanahu wa taalaye fak jiníc háibolla bóliyoré hoiyé dé. Tóile tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kintu uggúa bicí mochúr hádis asé, zennúa kintu Sóhi Buhárir mazé ze hádis son nombor óilde kintu 2059. Ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formailá dé, eén ekkán thaim aibó, ze thaimor mazé maincé yián forwa nogoríbou dé ki, íbar income, íbar amodoni hálalottú aiyér né, yátoba háramittú aiyér. Tói añára ze maincé kintu social mediar mazé etó thiañ amodoni gorír, edún thiañ hamair, ar peisottú edúggún thiañ góler, íin zeén tará hoór, é manúic íine tóile hádis ibáre follow nogorédde, hádis ibáre nomanédde. Añára tóile arek partor mazé zaigói. Tóile añára ze hodún content banair, ze hodún video banair, íin kintu oinno zonor átor mazé knowledge, elóm, cíkka ókkolóre share gorídde. Oinno zonor átor mazé kintu hodún elómoré share gorídde. Jiníc yián kintu bodda ekkán ham. Oinno zonoré cíkka doón, oinno zonoré kintu elóm foron, oinno zonor átor mazé kintu bála message ókkol share gorón. Tóile yiánor mazé zodi añára maincóre zodi eilla rasta deháidde óile, tuáñra uggúa mobáil kino, tuáñra uggúa mobáil kiniyoré edún thiañ diyoré video bano, kintu tuáñra mace edún edún thiañ faiba, mace mace edún edún income gorí faribá. Añárar somacor mazé ze hodún fuain ehónor uçér, ítarar brainoré, ítarar matáre añára kúli di felaidde. Tóile hoói aiyí kintu añára lamba nobáfiyoré hoóir, mogor yíanor fore kintu añára result hóraf dekír. Zeén néki onorá dekór aijkal. Kemfór mazé hodúggún faltu page óigiyoi, hodúggún fake page óigiyoi, hodúggún fake channel óigiyoi. Ei video ibár zoriya har lussán óibo dé, har izzot dóngco óibo dé, ítara ar nosar kiyá, ítarar matár mazé thiañ góli giyói dé uá. Tóile iínor zimmadar hon tará? Iínor zimmadar ó añára. Añára channel ola, page olaye ítararé nize baze hoóidde, tuáñra thiañ amodoni gorí faribá, channel kúlo, page kúlo. Mogor añára honóttor mazé yián dawot diyí né? Ítararé yián cíkka dibar kucíc goijjí né? Bála hóbor ókkol, intelligent hóbor ókkol, educational video ókkol tuló, ziínottú añárar somace, añárar koumor maincé kissú na kissú cíki fare fán. Añára akser ki hoói? Video goró, thiañ income goró, ziyánor zoriya kintu tarár diyan bílkul lori zargói. Zani úni búl goittó sár kiyá, bála hóbor dé maincé nofúner. Tói tará ki goré? Hóraf video ókkol tulé. Kiyá? View aibólla bóliyoré. Thiañ luwai táikke dé kintu video viral uwár mazé. Thiañ luwai táikke dé horé, video zodi bicí view ódde óile. Tóile ítar akser ki goré? Bála video ar notulé. Fake account ókkol kúli, faltu faltu account ókkol kúliyoré kintu oinno zonor video loibó, yátoba oinno zonor videoré copy gorí, download gorí, ítara tassáng tulí di félaibó. Yátoba eén video tulibó, ziyánor zoriya video íbattú gollot message óile óggoi, view aiyé fán éilla video ókkol tulé. Tóile yíanor zimmadar hon tará? Yíanor zimmadar ó añára. Ki añára fuainzáindoré zodi bála cíkka nodidde óile, bála acá keéne ítarar uore goríyum? Añára ítararé honóttor mazé kintu bála rasta dóribolla bóliyoré message nodí. Hámicá kintu thiañ loiyóre fot dahái dé. Tói ítara thiañlla bóliyoré ki goré? Hóraf hóraf video ókkol kintu page adde channelor mazé liyane. Tóile éilla adot íinoré kintu añára hodún dórmor lainor hotá loiyóre kintu tulana goríyoré sai. Zeén néki Sura Kahfor mazé Allah subhanahu wa taalaye message diyé dé ki, ayat nombor 46 mazé, mal, dón sombotti, fuainzáin, duniyailla bóliyoré sirf hodún zinot, ekkán test, eén hoitó saádde yá. Tóile maloré ze zagar mazé kintu fitna hoiyé, é zaga yíanoré kintu añára zere ere dahái nofarim, zere ere kintu añára malor lalsi diyoré maincóre ham gorái nofarim. Kiyá maloré zettót fitna hoiyé étolla bóliyoré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kintu aróggua important hádis añáráre cíkaiyé. Íba óilde Sóhi Tirmizir mazé asé diya. Hádis nombor óilde ki 2336. Ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoitó saádde ki, hár ummotor ekkán fitna táke. Mogor añár ummotor ekkán fitna asé de yían óilde ki? Mal, dón sombottí. Tóile yían loiyóre añára buzí farir de ki, mal dón sombottí hoóde yían ekkán kintu bodda fitna. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ar uggúa kintu uggúa important hádis hoiyé. Ei hádis íba kintu Sóhi Buhárir mazé asé de yá. Better rizik one, ziyán insáne nizor áte hama de, meénnot goríyoré hama de. Yíanor mani zen tará video banar, content create gorér, ítarar gín ki meénnot noó né ki? Ói, ítarar gín meénnot ói. Mogor muckil óiye de ítarar meénnotor thiañ gorér din tuaiyé de noó, esbat aróttu aiyé de yían muckil óiye de. Tóile añára honóggua maincé zodi bála content tulí dóile, honóggua maincór video zodi bála ódde óile, íba tuñí óggoi, íba arek bái óggoi, Rohingya maincór bútore honóggua maincé zodi bála video bana dóile, tóile íbar laf ki asé? Zodi íbattú income nuaiyé dóile, íbar laf ki asé hoilé, ze hádisor mazé hoiyé de ki, tuñí zodi uggúa cúndor goríyoré, bála ahalak loiyóre zodi uggúa añcor dóile, nizor báiyolla bóliyoré, tóile íba yó sádka zariya bonibó. Tóile yíanor tulana loiyóre zodi añára hotá kiyal gorí dóile, añára ze maincé bála niyot goríyoré video banair, arekzonoré sóiyi message, arekzonoré bálai goríbolla bóliyoré, arekzonoré kissú cíkka dibolla bóliyoré, elóm golai dibolla bóliyoré, tóile añárar videottú ze niyot goríyoré video tulir, ze báfa loiyóre video tulir, yíanor fisé zodi bála niyot táke dóile, añára moronor fore social mediar zobana zeto bosór duniyair mazé táibo, éto bosór kintu video íbattú súab foóñsat táibo. Kiyá? Añárar niyot bála, ei video íbar mazé ze hodin hóbor hoiyí message di, íin ó bála, étolla bóliyoré. Ar uggúa hádis asé Sóhi Muslimor mazé, honóggua maincé zodi háram rizuk hamat dóile, íbar dua kobul noóibo. Ar uggúa hádis asé Sóhi Muslimor mazé, hádisor nombor óilde ki 2417. Ei hádis íbar mazé zekkán important question yián loiyóre tuu gorér, hé hádis íbar motafek kiyamotor din fañssán eén sual goríbo. Ér bútore beggúnottu foóilar zekkán important sual goríbo, tuñí mal iín hontú hamaiyó de, horé hóssa goijjó de, hoilla gorí hamaiyó de yían fusár loibó. Tóile yían loiyóre añára buzí farir de, añárar zeggúa income asé, insánor zeggúa amodoni asé, íballa bóliyoré sokto zuab loibó, sokto dóra táibo. Tói mogor añára ki gorír aijkal? Honókkán jinícoré research nogorí, é durór mazé nizor matár mazé aiccé, añára social mediar mazé sári di félair. Mogor yíanolla luksán ki aibó de, insáne ki cíki faribó, yíanottú ki toiyar óibo yían kintu añára nabáfir. Óito fare ze kintu message iín der, íbaye buzér de íbar gán kintu bála amodoni. Bála amodoni óile bodda tuáñr bútore rakó. Bála amodoni óile kintu hotá yían tuáñr bútore rakó. Oinno zonoré supply nogoijjó. Kiyá? Tuáñr ei rasta yían buzónor zoriya oinno zone ódode kintu rasta yían dóribo. Ze inkamor mazé kintu andacá asé, añára zodi ei inkam yían oinno zonoré théliyoré gólai didde óile, ei andacá yían gólai donor zoriya kintu añára íbar uggúa bodda gunágar boniyum. Añára ítararé yían hoói, video bano tuáñra, bála message do. Añárar koume ná hóbira habos, ná magazine, 100 mazé, becor mazé 10 zon maincé foráleká gorí zane dé manúic añára. Añárar somacor mazé 100 mazé becot 10 manúic calak táke dé elóm loiyóre. Tóile añára oinno zonoré gollot rasta daháidde. Tóile 10 zon zodi élaikka manúic táke dé óile oinno 90 zon ziín asé íin tóile elóm loiyóre dur expert noó. Tóile ítararé añára ki gorí? Audio message di fari, video message di fari, content banai fari, éilla cókol loiyóre añára ítarar átor mazé message foóñsai, ítararé bála bála hotá ókkol hoói, ziyánor zoriya tarár zindigiré better gorí fare fán, nosiyot gorí. Bólke añára nosiyot yián nogorí, tuáñra mobáil uggúa loi faillé, page kúli faillé, channel kúli faillé, edún thiañ amodoni gorí faribá dé yián. Añára ítararé búl message nodí kiyá, añára zodi ítararé matár mazé thiañ gólai di dé óile ítara bála video honó ottór mazé nabanaibóu, kiyá bála video mazé thiañ nái, hóraf video mazé thiañ asé dé. Étolla bóliyoré ítara akser ki goríbou, hóraf video ókkol tulíbou. Tói yíanor zimmadar hon tará óiyum, añárar díkka content creator ókkol, zen tará ítararé thiañ amodoni goríbolla bóliyoré rasta daháir ítara boniyum. E hotá yián loiyóre zodi aññí honó báindoré duk diyí dé óile, aññí ítarattú maf saái. Kiyá? Añáráttu huá foredde cómacor hálot dekíyoré. Kiyá? Aijkal onorá dekór, sairó mikká fake account ógiyoi. Añára zodi ítararé thiañ lalsí didde óile, añára zodi ítararé gollot rasta daháidde óile, ítara aró zetóto gollot rastar mazé góliboi. Ziyánor zimma kintu añárár uore óibo. Étolla bóliyoré añára yián kúlasa gorí didde, meherbanir sáñte onorá búl yián nogoijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.